Ơ lam bol mơ găp pioh, lai do bro ha tam pơgăl tơm chi tam, tam anih ƀon čar lam bol kon čau Ít Châu, tam xã Tân Hội, kơnhu al Đức Trọng, čar Lâm Đồng. Bô lah geh ala pơta kah kan nin. Mơ yah, bơh pơta yal tơng git hoi ya, mơ ban dong kơl bơh čau kuang bang. Čau lam bol kon čau, neh lơh jăt ngăn, mơ lơh geh čung nha, bro lơh hedi. Bơh pơnjăt pơchol, tơng guh čung nha, bro lơh. Mơ pơta rơ tơm chi tam phan rong. Kênh dong čau lam bol, bơ̆n ring tơng guh rai gis, pơchol bơ̆t tơng guh tam ala sơnăm pơnjăt ngai slei niam he rơlâu. Tơng čar lam bol mơ găp pioh, sin jơnau yal tơng git nin tơnơ. Mŭt tam tu tơngai do ting ala tia tam ka phe hơđang tia čar Lâm Đồng. Lang bol gam rơchang chua mŭt tam tu tơngai pe ka phe. Wa hiu nha neh pal ngui tơm lam jơ čau tam hiu nha nang pơjum bô pe ka phe. Bơ joi čau pơti ih găn gral ngăn. Hiu nha ung jai ga la du tơm ala krơ ang lơ sai chek chai tam xã Tân Hội. Kơnơm geh lơ jăt ala du pơsăm ngui dong ba, ngui dong hơđang si tam phan rong. Geh nơ to čung nha ka phe hiu nha ung di geh gơi kơ gu. Nang geh čung nha to tơm sơnăm lau. Hiu nha ung sum kranh chi sin ga niam si ka phe thi gu ngui dong mơ ơ lơi xuân gơi. Lŏt jăt bro lơ pơgăl si tam krơi găp mơ koh lơi lam jơ si tam tơm. Sơnăm do tu ka phe geh ya, pơta chơ hơp, bĕ chai. Kơ gu lao tai jăt mơ hiu nha ung di. He thu xếp tam hiu nha he du là nếu mà xuân du ít á, thì he tơ lơ he di. Còn xuân oa, hơđang nè he apah oh mi mà khô geh bruă sa lơ geh bruă lơ he apah găp tam ƀon dau pe. Năm do có chắc cũng đào đào. He nè thu hơđang nè là 5 sào. Được 127. Jing bơr khu đang nè 5 sào he apah čau. He ka phe đơ koi. Mà tam du ít tiêu tai. Tiêu thì tam cỡ 100 mấy chục gốc. Năm nếu mà tính dư cũng được gần gần 100 vậy thôi. Tại he còn chi phí con cái ăn học nữa. Tơm tu tơngai lơ bro gam klik lơ tơm kơ wa, ting hiu nha ung Ka Thiu thôn Tân Đà, xã Tân Hội, kơnhu al Đức Trọng. Ung Ka Thiu pă git, kal ka phe sơnăm do pă čung nha kơ gu lao jăt rơ mơ năm lai. Bal mơ hơ, ya ka phe tơm kơ gu hơđang mơr 56 đom tơm 1 ki. Găn ung sin go chơ hơp ngăn. Nơ do, hiu nha ung Ka Thiu pơti tam ka phe, ung gam pơgăl tam seng 400 tiêu. Gam klai tam ala si biăp niam, nang ai it rong joi jong. Nơ do, 400 tiêu gam tơm tu tơngai kơ gu gơi niam. Bro ngui dong wa si tam, hơđang bal du u tia lơ gơi si, nơ geh ung lơ jăt bar pe sơnăm do. Che nguôl pă hiu nha, ala čung nha jing gơi jơ pran ngăn. Ung pơgon kơp, tơnơ tu kơp pơtap sơnăm do, hiu nha ung rơp lơ geh pơgam 250 triệu đồng, bơ ala si tam do. Tôi dăn lơ yang kông pă lơngăp lơngai, đơ geh nhà nước dong kal si sơnăm tam ba lai, lai mă tŭ kông nhà nước dong kal bi sơnăm tam ba, tơnơ sung he lơ rai kis he in pran kơldang sum sum. Nai a lơ bruă diang pă lơ pơtao tong guh đa mă čao. Mui năm, mui ti ít ít đa. Bi hơ mui ti gĭt si lơi. Teng o mi in a đam tơnơ do mui năm, mui na čao bảo vệ is păch sa. Kăn jak is tam păch sa he, ha song he gơi kis, tam rai kis he di. Ha song he gơi lơ ala pran dai. Iu là sức khỏe he là nhăm nhất. Bi hơ, ha song he geh jơnau he lơ lŏt, lơ sar pa mo he joi boh, sa boh joi bangok, sa bangok đao mă čao. Tơm sơnăm pă lao, anih lơ bro lang bol xã Tân Hội, kông neh tơm kơl 50 triệu đồng. Pă ala hiu nha lang bol kon čau, geh tơp pran, gam kal ke. Bĕ phơng ơn si kon yong, nang mhar tu pơgăl si tam phan rong. Bu mŭt tơm pran hơđăp, mă ala hiu nha geh tơm kơ pria nang bơ̆t gu si tam phan rong, kơ po kơ bai. Pơgon sin ga lơ sa pă hiu nha. Ung Y Gia Hiêng, ơm tơm thôn Tân Đà, geh hiu rơgal tơm kơ lơ gơi si biăp niam it ngai. Lam jơ u tia 3 sào nơ do, neh geh pơtap gung to da ngkhar, masin gar, gen wah tu tngai. Tnơ ptku gen niam ngan lao, mơ dơ biap do, ung ya hing, ơ pal klôi, bơ pu lik, mơ tai nơ do, ung ne ke, tach mơ ya ki kha, mơ chao tơm bgon. Mŭ tơ thì bên xã hỗ trợ, chúng tôi thì cái là hợp đồng tơm hiu nha khó khăn. Cái thì hợp đồng thì phao 3 triệu, chúng tôi pe sao, ăn bảo giúp 5 triệu. Hiu nha cũng khó khăn ngăn, tơm rồi thì sự lơ lê lén không có toa. Tơm tụ mkur lê bơ oh kon, kon sao lơ tơm hiu nha. Cái cô tụ thì cái là sản phẩm thì cái tụ dụ thu cô là 3500 tấn, mà ở cái giá 3000, 2500. Lơ thất bại đó, mà bơ ta đô thì cái là ta lơ sư đô thì cái là, nhưng mà đâu có toa, đâu lơ nhăm cái đô oh kon, pus đô đô quay, thì camera đô. Thì bol ung cái hiu nha đô cũng quên ngại, là mặt bol kon sao lơ khi. Ung cũng tham gia ít ở âm rạ hợ. Ung cũng là ơn ngại, Đảng, nhà nước, cũng hỗ trợ hiu nha đô hi. Bal mơ si ka phe biap niam rơbang tiu, xã Tân Hội kum dom kol ani bơ̆t ni net sa krơi, pă lăng bol kon chao. Pe ani tăm yâu rong tu, kơnơm geh 16 bơgơl yao ngui tông pa, si yâu kon tu, ne geh lăng bol chao kơho, tăm xã bơ̆t ku ua pơgam 2 sơnăm do. Ani rong tu, pra pơtap it, wăl geh hiu rơgai dom kol yong, gung ngui tông, gen lăng bol bun lợi ngăn, nang pơtap sin gar, cheng wăl nhong lơ sa kơk kơn pă lăng bol. Nơ do, ya keng, blai ting ani sin gar bơ 150 tui 170.000 đồng tơm 1 ký. Hiu nha pi kalim, pa ming rong 1 sơnăm do. Kơp tơ rong, pơgam gul hộp tu. Pă lơ sa pơgam, bơ 4 tui 5 triệu đồng tơm tu tơ. Kơnơm geh prua rong tu, mă hiu nha geh tai, pra pơtap pơyum bu lơ sa kơp ngai. Chắc chắn là cái thu nhập ra hơn cà phê nữa mà cho bơ geh ra dầu lại ra đỡ rong, còn cà phê he đỡ ji ji mà đỡ năm mà đỡ he thu. Tùy thời tiết ya, gơ lơ mơ kon jong ya. Đỡ mơ kon jong niam hơn niam, còn thời tiết lơ hai đỡ rong ra ir bị vôi, bị mũ hay là gơ lơ chất vôi hỏng lại gơ lơ. Giờ đỡ gơ lơ giá cả hơn gơ lơ cao đầu gơ. Đối với cái việc phát triển kinh tế của bà con á, rất là tích cực. Yat mơ pra bơ̆t ku bơ̆t nin lơ sa hiu nha lăng bol, gen lăng bol kon chao, yơ pran ngăn tơm bơ̆t ku nin lơ sa. Jai ki phan ngui tông pơtap pơsăm lăng bol, ngai sai geh tao tơn ku. Bơ pra, sum lơ gơi si ka phe, gen nơ do, lăng bol gam tăm yâu rong tu. Tiu, mơ tăm ala si biap niam, gen lơ sa kơ pu chao, tơm lăng bol, tơm tia kon chao, gen gơ ku ngăn, bơ 50 tui 55 triệu đồng, tơm tu chao, tơm 1 sơnăm. Lăng bol kung ne ngui tông, ala pơta lam tôm kol, bơ hiu rơgal. Mơ rơchang pơsăm lôp, tơn ku bơ̆t ku nin lơ sa, mơ tao tơn ku lơ sa pă chao. Kơnơm geh pơta sin yom har tu pơjum bu ya tơngkit ho ya lăng bol. Mơ lơ chat kơpo kơpai tơm pra pơgơl si tăm phan rong. Bơ si kua mang nin lơ sa kơmŭ, wăl gơi si tăm geh kua mang nin lơ sa kơku lao. Gam hơ lơ chat, ua ani lơ gơi si, mơ ua ani tia, hơdang bal tu u tia, gen tơm ala sơnăm lao, muh mat tia thôn xã Tân Hội, kơn họa Đức Trọng, ngai sai pơgơl pa. Geh ngăn la, tơm tia lăng bol kon chao. Bơ hơ, ne ri pơna, tao tơn ku rai ki phan ngui tông, pơta pơsăm pă lăng bol. Gam hơ la ani, nang lơ gơi ala chua, bơ̆t ku, geh ala jing gơi, niam lao tai, tơm tu tơngai tui.